Бырон ӕрӕмбырд кӕнын рӕстӕгмӕ ӕфснайын, ӕрдзӕн хорздзинад скӕныны ма лӕвӕрттӕ дӕр райсын ахӕм ерысты бацархайдтой республикӕйы скъолаты ахуырдзаутӕ. Ацы экологон акцитӕ фыццаг хатт арӕзт нӕ цӕуынц нӕ республикӕйы. Сӕ сӕйраг хӕс у сывӕллӕтты ӕрдз уарзын ӕмӕ хъахъхъӕнынмӕ сразӕнгард кӕнын. Кӕм ӕмӕ куыд арӕзт ӕрцыд акци, уый тыххӕй базондзыстут нӕ уацхӕссӕг Къутӕрты Аидӕйы ӕрмӕгӕй. Гуыриаты Зауырыл абон стыр хӕс ӕвӕрд уыдис. Уый скъоладзаутӕн бацӕттӕ кодта ерыстӕ. Сӕ сӕйраг домӕн бырон ӕрӕмбырд кӕнын, фӕлӕ уал сывӕллӕтты Зауыр рагагъоммӕ адих кодта хицӕн къордтыл, уый фӕстӕ та сӕ арвыста цымыдисаг балцы. Ацы сывӕллӕттӕ бацархайдтой, цӕмӕй ӕрбахӕссой бырон ӕмӕ йӕ сӕрмагонд домӕнтӕм гӕсгӕ равзарой. Ацы акцийы руаджы абон сыгъдӕггонд ӕрцыдис Гӕмӕхохы раз цы фӕзуат ис, уый. Уым алы афӕдзы афон дӕр вӕййы адӕм, уӕлдайдӕр та сӕрдыгон. Алчидӕр дзы баулӕфы, фӕлӕ адӕмӕн сӕ фылдӕр сӕ фӕстӕ нӕ бафснайынц. Гуыриаты Зауыр ӕркаст ацы хабармӕ, сӕмбырд кодта адӕм ӕмӕ сфӕнд кодта хъуыддаг хорзырдӕм аивын. Фистӕгӕй балцы куы уыдтӕн, уӕд уыдтӕн Камышины ӕмӕ уым донгуырӕн уыди, йӕ размӕ бацыдыстӕм ӕмӕ бронӕй йӕ тӕккӕ дзаг уыди. Мӕ дыууӕ лӕппуимӕ уыдтӕн уырдыгон лӕппутимӕ. Зӕгъын, амынд бафснайынгӕнӕн нӕй, цӕуын нӕй, фӕлӕ, дам, никӕй фӕнды, зӕгъгӕ. Мӕ ма уӕд кӕсӕгӕй уым иу лӕппуимӕ базонгӕ дӕн. Мӕ дыууӕйӕ бацыдыстӕм, фӕссихор ма нӕм иу лӕппу фӕзынди, мӕ уым бафснайдтам уырдыгӕй, уӕд сабыргай мӕхӕдӕг дӕр ӕмбарын райдыдтон, нӕхӕдӕг ыл куы нӕ бацархайӕм, мӕнӕ ӕрмӕст Ирыстоны нӕ, ӕнӕ, фӕлӕ кӕмфӕнды дӕр. Зауыр йӕхӕдӕг иумӕ дыууӕ хатты нӕ архайдта ахӕм акциты. Нӕ раздӕры ӕрмӕджыты ма хъусын кодтам йӕ ӕнтыстдзинӕдты тыххӕй. Уыдис Уӕрӕсейы бирӕ бынӕтты. Абон та нӕ республикӕйы фӕсивӕды хъуыддӕгты комитетимӕ ӕмгуыст кӕнгӕйӕ, ӕрхъуыды кодта ахӕм цымыдисаг ерыс. Бырон ӕмбырд кӕнын хъӕуы сӕрмагонд домӕнтӕм гӕсгӕ. Хицӕн сӕ кӕнынц ӕвгтыл ӕмӕ пластмассӕйы хуызтыл. Уыимӕ ма сывӕллӕттӕ архайынц белтӕй, халамӕрзӕнтӕй ӕмӕ голджытӕй. Абон ам архайынц нӕ республикӕйы скъолаты ахуырдзаутӕ ӕмӕ ӕхсӕнадон организацитӕ. Сӕ руаджы бирӕ бынӕттӕ ссыгъдӕг кодтой быронӕй. Акцийы аразджытӕ нын куыд радзырдтой, афтӕмӕй бырӕттӕ дихгонд цӕуынц ног хуызмӕ гӕсгӕ. Ацы акци мах ӕрхъуыды кодтам Зауримӕ, горӕты Зауримӕ. Фарон уыдис Мӕскуыйы, кӕд ӕй хъуыды кӕнут, волонтер форум волонтеров. Майосы форумы ацы акци рамбылдта фыццаг бынат. Мӕ Зауыр загъта, махӕн дӕр нӕ республикӕйы йӕ скӕниккам, уӕд тынг рӕсугъд рауайдзӕн, зӕгъгӕ. Майосы хъуыдыимӕ бацыди нӕ главамӕ. Глава загъта, мах фӕсивӕд демӕ уыдзӕни, скӕнут ӕй, зӕгъгӕ. Мӕнӕ абон бацӕттӕ кодтам нӕхи. Ерысы домӕнтӕм гӕсгӕ скъоладзаутӕн дӕттынц иу сахаты ӕрдӕг. Уыцы рӕстӕгмӕ хъуамӕ алы командӕ дӕр ӕрӕмбырд кӕна бырон. Уӕлахиздзауты къордӕн ратдзысты хӕрзиуджытӕ. Скъоладзауты зӕрдӕмӕ ахӕм ерыстӕ тынг цӕуынц. Уыдон зӕрдиагӕй бацархайдтой, ӕрдзӕн пайда ӕрхастой, ӕмӕ ма уыимӕ райстой зӕрдылдарӕн лӕвӕрттӕ дӕр. Мӕнӕ нын нӕ ахуыргӕнджытӕ загътой, зӕгъгӕ, ахӕм акци ис, ӕмӕ нӕ рацӕуӕм нӕ бӕстытӕм, ӕмӕ сӕ бафснайӕм. Кӕддӕр загъдау, дам, нӕ Ирыстон чъизи у ӕмӕ, дам, ӕй гыццыл ссыгъдӕг кӕнӕм, цӕмӕй гыццыл дӕр нӕ мидӕгӕй дӕр куыд сыгъдӕг уӕм, афтӕ нӕ бӕстӕ дӕр сыгъдӕг куыд уой, афтӕ. Мӕнмӕ абон мӕ мад фӕдзырдта, дам, дӕ классный руководитель, дам, ныффыста, абон, дам, цӕут чистый горӕтмӕ, дам, хъоммӕ горӕт ныссыгъдӕг кӕнӕм. Ну ма райсомӕй мӕ нӕ фӕндыди, фӕлӕ стӕй бамбӕрстон, что нӕ горӕт ӕгӕр чъизи у ӕмӕ хъоммӕ бафснайӕм, цӕмӕй сывӕллӕттӕ ӕрбацӕуой ӕмӕ-иу абадой ӕмӕ та-иу сӕ фӕстӕ-иу бафснайӕм ӕмӕ афтӕмӕй ацӕуой. Ӕндӕр ӕгӕр чъизи горӕт. Гуыриаты Зауыры фӕнды, цӕмӕй ирон адӕмы хуымӕтӕг зиутӕн ӕххуыс фӕуой ахӕм ерыстӕ. Сӕ фӕрцы нӕ ӕрдз фӕсыгъдӕгдӕр уыдзӕн. Уыимӕ ма ацы акцитӕ хуыздӕрырдӕм сахаддзысты сывӕллӕтты хъомыладыл дӕр. Къутӕрты Айдӕ Гаппуаты Хетӕг, ахӕм хабӕрттӕ.